بغير حساب على هذه النية وكل نية صالحة إلى حضرة النبي. الفاتحة. الحمد لله الرحمن الرحيم إياك نعبد وإياك نستعين صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا بارك على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المؤلف رحمه الله سبحانه وتعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. Adapun yang harus bagi sekalian Rasul, adapun yang harus bagi sekalian Rasul, alaihi salatu wassalam, alaihi mussalatu wassalam, maka adalah itu satu perkara jua adanya. Apa perkaranya? Yaitu al-a'radul basyariyah, artinya perangai atau tubuh manusia, seumpama makan dan tidur dan jaga. Jadi kita telah melewati akan pembelajaran, yakni sifat yang wajib bagi Rasul sudah kita ketahui jumlahnya. Yang sudah kita lewati 8. Yang wajib 8 lah. Lawan nang mana tah? Lawan nang mustahilnya. Sudah 8 tah. Wajib 4, mustahil 4. Dari hasil nang dipender semalam dari sidik amanah tablik fatonah itu, buahnya adalah bagaimana cara kita beradab lawan Nabi. Itu buahnya. Ini nang keseluruhannya. Nang keseluruhannya. Malam ini terakhir nih kita di sini, insyaallah. Sudah lagi gimana? Mungkin ada yang ketua umum empuakan. Sedangkan adab per butingnya sudah ulun sampaikan minggu-minggu lalu, dan kada lagi ulun buliki karena ujar ulun semalam, kalau urusan keyakinan kita sama aja beratan. Yang membedakan itu adalah adab kita lawan Allah wa ima Allah atau Nabi. Itu yang membedakan. Jadi cara kita beradab lawan Allah, cara kita beradab lawan Nabi itu yang membedakan. Sama aja. Makanya jar ulun minggu tadi mencontohkan tuh dua orang murid nih sama-sama mengaji lawan guru yang sama, dan cara beradabnya pun berbeda, sedangkan keyakinan mereka sama, bahwasanya yang hanyar lewat tadi adalah guru nang mengajar mereka, tetapi cara beadabnya beda. Nang saikung mendatangi cium tangan kasih nang saikung betunduk supan jar, atau besimpan bepatak bisa juga. Jadi caranya belainan. Nah, cara adab nang sesuai lawan kehendak kayak apa? Jangan bahualan tah lawan tapalampang lawan Tuhan. Ulun beadab bae sudah jadi bila melihat guru buka ulun. Itu kan sesuai lawan nyawa. Kada sesuai lawan aturan agama. Nang sesuai lawan nyawa jatuh. Kamatan ulun mahormati akan guru ulun bila sidin adab buka ulun ya. Berarti cara ikam beadab kayak itu, tapi kada sesuai tataan agama. Sudah lo semalam. Nah, jadi sedangkan nang keempatnya ini sidik amanah tablik patanah itu adab keseluruhannya adalah satu ciri orang nang beadab akan sifat wajib bagi Nabi sabarataan.
seberatan yang keempatnya tuh lawan mustahilnya 8 lo nak dah dengarakan. Satu menjadwalkan ia akan menuntut ilmu yang wajib. Kenapa? Kada hendak inya bungul, karena Nabi bersifat pintar dan lain-lain lah. Yang kedua, selalu berusaha bahimat hendak membujurakan gawian syariat. Kenapa? Karena ketika syariatnya bujur sesuai dengan aturan-aturan nang telah disampaikan oleh peguruan-peguruan sorong, disitulah disitulah dimana di syariat nang sempurna tadilah kita nampak jelas benar melihat gawian Nabi. Amun syariatnya kada bujur, kita jelas menyalahkan Nabi kalau melihat di situ. Misal baca cuntan, kan syariat tuh begawi juga lo, begawi lanak inggih apa gawian baca cuntan ai bahaya. Begawian kalau tuh juga bujur kalau. Nah, tapi gawian itu balain lawan aturan agama. Maka gawian itu menyalahi akan syariat. Ketika ikam walau salah jadi ikam, tetapi ulun kawam musyahadah di dalam gawian itu akan gawian Nabi, maka ikam menghina akan Rasulullah. Maka jangan sekali-kali berani kita memandang akan eloknya Nabi kita di gawian yang belum sesuai. Nah, makanya berusaha behimatnya anak membujurkan syariat, karena bujurnya syariat itu adalah bukti nyata bagi dirinya untuk memandang elok Sayyiduna Muhammad di dalam gawian. Nah, itu adalah adab Nabi kayak apa lawan Tuhan. Nabi badab lawan Tuhan, pemurah Nabi. Oh, pemurah juga seorang. Di pemurah seorang itu nah umpat jua bedabling lawan Nabi. Di situ seorang melihat kebaikan Nabi, melihat akhlak Nabi, melihat eloknya Nabi, melihat cara Nabi di gawian pemurah situ. Jangan melihat jadi orang. Di hari Jumat di masjid nih dudukan, lewat celingan, duit isi aku hendak memandang kelakuan Nabi. Bucok bujur seorang kan membuat kecilingan, orang nang disuruh membuat nyemau memandang tuh di diri seorang. Makanya jira ulun semalam lo kita belajar itu mutlak sagan caramin bagi kita. Undani tikas mana bujurnya, tikas mana sudah undani belajarnya, paskah kadakah awan lorongnya. Makanya kriteria-kriteria yang disampaikan oleh guru-guru kita semua itu adalah sebagai wajangan tolak ukur segan kita untuk mengukur bagaimana sudah yakinnya kita kepada Allah, yakinnya kita kepada Rasulullah. Bukan segan mengukur orang lain. Kita kada mencari senjata segan untuk memukul orang, kada. Kita kada mencari senjata untuk menyakiti orang, kada. Kita kada mencari senjata untuk menghinakan orang, kada. Karena itulah ini wilayah kita. Nah, ini wilayah kita mencari senjata untuk mukul diri kita sendiri. Kita mencari senjata untuk melihat kunat di muha kita. Karena selama caramin kadeda, kita kada tahu apa nang ada di muha aku nih. Kada tahu kita. Caramin itulah adalah salah satu alat untuk kita melihat apa gerang nang ada di wajahku. Oh, sekalinya sebelah kiri ada tahi lalat, ke atas sedikit ada tanong, ke atas sedikit lagi ada tumpel. Oh, itu sekalinya di mana pian melihat itu? Di dalam cermin. Ketika pian melihat cermin, seakan-akan sudah melihat wujud pian sendiri. Mengerti lo pian lah? Mudahan mengerti. Jadi ketika kita begawi nang baik, sempurna syariat, seakan-akan kita melihat kelakuan Rasulullah di dalam gawian. Kitanya pang mana? Jangan wani batimbul. Karena kita kada punya cerita dalam hidup nih, dah punya cerita yang ada tuh hanya menampilkan cerita Nabi kepada kepada Tuhannya. Kita penonton,
makanya behimat hendak memberikan kelakuan nih, behimat memberikan syariat nih. Dua. Nang ketiga, ini nang zahir dulu tonglah, nang zahir, adab zahir kita. Tiga, selalu mengerjakan perkara yang sunnah, selalu berusaha berhimat mengerjakan perkara yang sunat. Ada pengoler tuh, mutalaah kitab sunat, baca Quran sunnah, ya lo, bersedekah sunnah. Karena di dalam sunnah itu begitu luar biasanya. Jaka ibarat tuh tonglah kita tuh hendak menabung lo, nang kita tabung modal kada mungkin dah. Amun kita tuh hendak jadi orang nang menabung sugih nih, hendak jadi orang sugih, duit nang kita tabung tuh jangan duit modal, nang kita tabung tuh duit ujungan, ujungan. Duit modal tuh ya sembahyang wajib tuh modal dah, tuh modal tuh kada kuai kemal, kada kuai ditabung nih dah. Hendak kawa belum berhujung lagi, sembahyang wajib aja sudah 2 rakaat, sembahyang subuh 2 rakaat, belum berhujung lagi, belum kada ada ujungan lagi, lek modal aja hanyar. Menuntut ilmu nang wajib fardu ain umpamanya tuh wajib tuh kada ada ujungan belum, lek modal aja hanyar. Nang ujungan nang mana? Nah, pemurah mengamalkan ilmu wajib telah mengamalkan ilmu dari nang wajib tadi. Misalnya ika mengorhengi bini seorang juga dikerengi, ada dirangut itu, ada jodoh nang laki tuh kulir ulun hari ini kulir benar bepandir pian anu jer hati kada tenang jah. Nah, hati kada tenang tuh 2, bilanya kada mikir akan kada sing duitan atau anu pusang sapi kada sing payuan, macam-macam ajanya. Lalu dari pusang tadi tuh kada sing bunyiannya, ada juga dasar kada berbunyi orang hendak latihan mahapal tuh kerennya, orang mahapal nih kayak abah tuh lo hari ini banyak yang disampaikan nih bupandir aja ulun perennya di rumah, ya nang dahur jadinya nang apa disampaikan tuh lagi jangan barana itu mengatakan apa-apa rana aja. Si bini tuh kalau mau roti hajat tuh juga paham. Nah nih lawan ketimu mandiri adanya nya tahu ini laki berana lu merangut juga, jangan lihatin mau hikam tuh cara mini laki hikam tuh. Nah tuh bagus lah mapian berangut tuh. Nah itu 2 sudah tuh jadi gawin nang sunat-sunatnya, karena dalam sunat tuh luar biasa barokahnya, cinta Allah betuyuk di nang sunnah. Nang keempat adab zahirnya, bawirit tuh jangan bertinggal, jangan kada bisa wiritan, hidup jangan kada bisa wiritan, jangan kada bisa wiritan. Habis sembahyang zuhur nah apa nang dibaca, habis antara 2 maghrib, antara maghrib isya kenapa nang dibaca, biar sambil jalan-jalan asal ada nang dibaca, tapi rutin parenya 1000 letak ini berbunyi tak ngapa aja orang salawat serang aja tak berbunyi nih minta tangguh tak pahala lah pahala salawat dibaca, jangan zikir di depan mahikam dapat pahala. Itu hebatnya salawat tuh kayak ada tahu urusan beri ria kayak kam haji dihantunya ria kan tetap dapat pahala. Nah itu salawat ada ruginya nak orang baca salawat tuh kan bujuran tuh. Ada ruginya tuh nang adab zahirnya 4 aja gin lah. Nang batinnya bang, nang batinnya 1, selalu memandang akan Nabi di setiap keadaan hal ehwal. Nabi itu kayaknya ada terus kayak itu. Nah jadi modelnya kayak ini,
Yang namanya alam masih wallah, lain pada Tuhan tuh alam. Tuh daun, alam. Pokoknya apa nang ikam lihat di mata dulu, di mata kita dulu, di mata kita dulu. Napa nang ikam lihat modelnya kayak bestempel Muhammad stempelnya. Jadi kita kada betah kada pinandu stempel dilihat nang apa aja nang ikam lihat stempelnya Muhammad. Tulisannya tuh Muhammad. Jadi sebelum ikam melihat daun, melihat Muhammad dulu. Kalau waktu kita belajar sifat 20 semalam, ujar arwah di sekumpul, bilanya ikam melihat dihujungi, misalnya daun Allah kan kita ujungi itu salon Allah, bini Allah, bah kacau. Maksudnya ampun, cuma dibuang. Kalau tuh kalimatnya dibuang di situ supaya ringkas. Setang paham kan surang cuma kada disambat juga. Kalau amu disambat berjalan kendaraan Allahnya iya jibuhannya seikong di kampung pulang nek. Kan barang nang dilihat tuh dirasa aja, dirasa dimuntung ada bepandir nih, bukan labdul lisan lagi lah bu, nih bukan lagi muntung suara nang bepandir, tapi nang bepandir ini adalah seluruh anggota badan kita, mulai tangan, batis, tulah, darah, sumsum dan sama rataan bepandir menyatakan akan nang ikam lihat bahwasanya itu minallah. Gitu kalau waktu sifat 20 dahulu. Nah, ketika kita sudah masuk ke bab la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, maka cara nang kedua adalah mengganang Nabi di setiap pandangan ikam. Mengganang Nabi kenapa? Karena semua nang ada di alam kada diulah oleh Allah kecuali dengan sebab kasih sayangan Allah lawan Nabi kita. Jadi sayangnya Allah lawan Nabi kita diulah ini. Jadi kita timbul diulah Tuhan nih babiniannya. Kita nak ditimbul di Tuhan bungas, cantik, langkar, jangan sombong. Kenapa? Kada wani sombong. Kenapa? Jakanya kada Rasulullah nyawa kada diulah sidin. Kada wani sombong, contoh kayak ini nah supaya kamu paham. Ini abah nih anak mencari ajudan parenya, maka gajinya tuh 100 juta sehari. Banoi kalau nih model kayak behimat ya, kalau orang nih apa nih ngarannya berduyun-duyun nih hendak menjadi ajudan nih, maka dicari juga tiga babinian ketiganya. Menangis saya lagi kan. Kalau si babinian tadi berdoa malam, ya Allah mudahan ulun kabul lah, tasarah hundai masih tasarah kok mengirimi surat ke aku ulun lah tasarah kok sakalinya besok hari ku makan aku juga kada jadi cari ajudan gin jako karusagin jako bapang jenang ada nu daftar sudah biar karusagin jadi beratan kada jadi. Kenapa aku nih ada bisa angkat nangku sayang ibadah umpamanya nih siapa parenya utuh parenya sayang panah aku utuh tuh orangnya kada pernah menantang, kada pernah mahuwali, kada pernah paribasanya napa aja kada suh lalu pang menyakitkan hatiku nih utuh atau ngarannya. Lalu si utuh ini membawakan babinian bahjir ini nah segenang ajudan bahaja orangnya kada muas kada hirang randah rambut ikal yang ngalih disuruh patah 2-3 puting suruh nggak kok jadi 100 juta sehari lu gaji lo sombong aja sih utuh alu hirang tadi alu ngaran jagir larinya aja alu hirang. Oh, apa aja kada bunga saunda aja. Ainya mah jangan sombong loh jakanya kada si utuh tadi mah bawa kada heureuped aku hendak mambo ikam. Tagal ta pandang utuh tuh bener harusnya kita jangan wani-wani belungak. Harusnya kita jangan wani-wani tampil. Harusnya kita jangan wani-wani menampakkan hidung kita. Kenapa? Karena kalau bukan karena utuh abah kada bakal hakun menerima ikam. Mana hirang, mana randah,
mana rambut nang kayalan pada sarang bubut menyuruh itu ampi lawan anu tungai lawan gergeji wase nah dia nui hanang kayak itu tuh ditakut terima kenapa bukan karena nyawa tapi karena nang maantar nyawanina siapa urang nang kusayangi kawalah si alu hirang besumbung-sumbung ndak kawa harusnya sadar diri kita nina sadar diri bener kita nina nang bungas kada kawa hendak betapi tampil nang soge kada kawa betapi tampil nang alih kada kawa kalau kada karena Allah memandang Nabi dederepan kita diulah Tuhan lalu kada wani pina belongak-longak kada wani pina membungah-bungah kada wani di hidup nih nah tuh satu dah nah, ada batinnya nih mengganang Nabi siang dan malam di setiap hal ihwal keadaan arti hal ihwal tuh hal ihwal bang sudah nang kedua selalu berusaha hati tuh hati seorang ada gorot ada kehendak nah di hati nih hendak maimungi umat Nabi aja mun hendak membalas jasa Nabi itu kada kawa bang baikkannya sini lawan kita alu hirang tadi hendak membalas jasa si utuh tidak kawa karena pada prinsipnya semua gaji alu hirang itu adalah gaji utuh mengerti lapian karena kalau bukan karena si utuh alu hirang kada dapat gajian kan itu bahasanya kita bulikakan dari kita apa nang kita nikmati apa nang kita rasakan apa nang kita miliki semua itu ampun Nabi kalau karena Nabi Allah kada baja julung Allah kada mengasih Allah kada membarinya Allah lawan kita karena masih memandang Nabi Muhammad dan itu terus menerus kadalah kita kehimungan punya Nabi nang kayak itu kada mengganang lawan Nabi hendak guring kada kawalam baca 1000 mun balas jasa kada kawa kita lawan Nabi kada kawa cuma setidaknya ada ciri melawan berang ada ciri melawan si Allah sekali lagi si Allah hirang pada hakikatnya kada beisi duit 1 miliar sehari duit nang 1 miliar sehari itu adalah duit ampun utuh kenapa aja karena kalau kada karena si utuh guru tadi kada bakal menerima Allah hirang mengerti lo pian berarti memberinya guru 1 miliar sehari kepada si alu hirang tadi mutlak semata-mata karena memandang orang yang disayanginya utuh mengerti dan mengerti nah karena di situ habis kita berkurinah ya nah mengupas masalah hubungan kita lawan Nabi habis akan gini dulu ajen kan mari pick up nih haro habis buahnya nah hujan lah hujan di malam minggu beb megau Habib sing lawasan kasih bocongol kamana kasih ini ya Allah Rasulullah tuh diganang siang malam mau siapa aja mau cucunya kama gini mau cucunya nih kadang mengganang pada tuannya magin 2 kali salah mau kita nih maginam kita kadang diharap lain pada Rasulullah kada dalam sekalian diharap Rasulullah semata-mata nang diharap jangan mengharap gawian kita apa ibadat apa nang kami ibadat kan nyawa beribadat tuh najak ada karena utuh kata kau beribadat mengerti kan tadi jakanya kada karena utuh ikam kada begawi aku menerima ikam begawi karena utuh semata-mata utuh artinya kada ada lalu kebaikan sedikit si alu hirang nih ada lalu kayak tutunya kita namai lalu karena kayak itu bisi perhatian kada wani menunjulakan pacandakah baik suara mengaji harat menerbang harat banyak air harat baca kitab melaju pada motor ayolah moha bungas badenden
ulun nih bae bungas lu ya ulun nih bae aja berjalan tersurup kanu kata sapi aja bangun tetap bungas bae aja sampai itu-itunya sombongnya tersurup kata sapi bangun ya bungas aja masih. Jadi malam tadi nak kayak aku temimpi syuran tuh mimpi malam tadi tuh anu abah ini jadwal diajar bebuannya beberapa malam minggu kada guring semalaman, malam Sabtu kada guring semalaman, malam Rabu kada guring semalaman, malam Sanayan kada guring semalaman, malam Sabtu kada guring semalaman, siang guring satu mat aja, malam Minggu kada guring juga semalaman, malam Sanayan habis tontong di sini. Abah kemarin juga ada malam Minggu tubuhnya begawian kada guring biasa malaman tuh ading abah juga di rumah karamian bepanderan malam Rabunya pulang diajar jadi 4 malam seminggu tuh kasih beguringan lalu tak guring besongsong tak mimpi pokoknya di situ penyakitnya hidup abah aja kenapa orang mencong-mancong hidung berdan surang jepai kena ke hidung fisiknya aja ke hidung cangangnya ke hege-hege membakalnya pina mancong-mancong hidung orang berdan seorang aja bakalan fisik di mana aku nih bagian aja kok mancong-mancong kamu hidung orang bujuran tadi jadi bekesawan bini ulun nanti mimpi julun mancong-mancong hidung orang surang aja nang fisikin aja julun bujuran kayak ini mimpinya menjapai aku bakalnya ke ping sama aja kok fisiknya orang mancong-mancong di ulilingan abah nih mau di majelis ini ada harapan ada mancongnya sama beratan fisik-fisik ngancung tuh kalau kayak nang kayak sumpit tuh lah ya lah kayak sumpit tuh nah hati-hati mana tuh mencium berubang pipi bini ganang Nabi kayak apa mangganang makanya kada bakal orang kawa mangganang Nabi kada bakal kawa orang mangganang Allah terkecuali inya sudah mengerti siapa dirinya itu makanya di dalam hadis-hadis itu kan banyak banget sudah nang mengisahkan gitu tuh jadi mun handak pinanduluan Tuhan pinandui diri ya kalau kena khusus itu dibahas anu aja sambil lewat-lewat kayak sedikit-dikit jadi perkenalan diri dulu kenali diri kita bujur mengenali diri kita supaya kita nih kada kawa pina mambungah kalau di tauhid semalam secara zahirnya diri manusia ada 3 kalau sifatnya dah ingat kada masih ya Allah ingat kada dengan 3 sifat yang ada di diri kita tadi kita kada bakal wani aku ada bakal hudusul alam bi asri ya kalau asalnya kada ada lalu diadakan barang diadakan pasti diadakan pulang benar nggak itu pemulaan ya kalau ingat ada 3 macam semalam nah jadi karena itu kita mengganang Nabi itu harus tahu diri kita nih dulu kedudukannya siapa kedudukannya nang kaya mana aluh tadi aluh harus tahu dirinya bahwasanya inya kau begawi dan kau menghasilkan duit sekian banyak itu mutlak bukan karena kepintarannya bukan karena kehebatannya begawi bukan karena keterampilannya tapi karena utuh membawanya ke situ membawanya utuh guru pun waktu itu cangang aja kada kamu aluh tuh sepintas kita aja cangang kau tuh hai lagi pandilan sidin kada begaduh kada nenek ada dan kadanya kita kada ada berpengaruh lawan guru cuma kenapa maka diandak sidin itu di rumah si Allah tadi kenapa utuhnya bulik selama ini ada si aku kegandangan aja lawan si utuh biar utuhnya sudah tulah ke Samarinda melihat si Allah nih aku kegandangan utuh kenapa utuh nang mantar ngerti lah pian deh nyata ada paham artinya paham diri kita nih paham mana kita nih kawannya kita bela lihat itu karena nur Nabi ada di mata bahasa orang bahari bahasa kita dihalusi karena Allah memberi
Ikam melihat masih mengikuti, masih mencintai, bukan masih sayang, bukan. Karena Allah cinta bersangatan lawan Nabi, lalu ikam kau melihat. Melihatnya ikam bukan karena cuma-cuma Tuhan julung, karena Tuhan memberi Nabi, Nabi julung lawan kita. Bahasa orang bahari, nyawa melihat karena penang, ulun melihat baik karena ada nur Nabi Muhammad di mata. Nyawa mendengar karena penang, ulun mendengar baik karena ada nur Nabi Muhammad di telinga. Kawa nyawa angkat-angkat, kenapa loh? Ulun mai angkat-angkat kawa mai karena ada nur Nabi Muhammad di tangan ulun. Lalu nang apa aja nang ada di batang tubuh kita nih, lalu dibawa terus nur Nabi kita, diganang terus nur Nabi. Kesimpulannya, adakah kitanya amun spasial nang kayak itu aja? Di mata ada nur, di telinga ada nur, di batis, di tangan ada nur, di dada, di hinak, di jantung, di darah, di sumsum, semuaan ada nur Nabi. Makanya kadada satupun makhluk nang boleh meledek menghina akan makhluk lain. Kenapa bah? Karena semua makhluk Allah membawa nur Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Ada bahasa perguruan bahari, semuaan orang itu adalah waliullah aja. Oh, begininya kenapa? Karena bukan wujudnya lagi, tapi nur nang ada di situ nang dipandangnya. Membawa ya Bapak, membawa. Kita nih zaman kerajaan Majapahit berani lah. Kita nih rakyat jilata lah. Rakyat yang jilat-jilat gitu nah. Jilata. Harus orang bahari kan bakuda nih. Datanglah punggawa kerajaan Bakuda. Wah, masyarakat berkumpul ya, berkumpulan aja kita lah di sini, perkumpulan di sini. Terus si penggawa tadi membuka surat, wah aja penggawa. Maklumat dari raja, seberataan ini wajib bertunduk. Kan kita, berataan wajib bertunduk. Nah, bertunduk ada boleh ada yang berdiri dan kada boleh ada yang belungak. Kenapa? Karena bukan memandang nang siapa nang membacanya, tapi memandang surat siapa nang dibaca. Itu surat adalah surat kaisar. Nang pabila ikam wani malungakan kepala, pegat dipanggal babuhan punggawa. Napa ikam? Tangkap. Ente tak? Kaita. Jadi berataan babuhan nang jilatat ini berataan jilatatnya nih. Seberatan, nah bertunduk mendangarakan, padahal guring mendangarakan akan punggawa menyampaikan akan surat raja tadi. Bukan lawan punggawanya nang bertunduk itu, tapi karena lawan suratnya. Kita menghormati orang itu wajib, berataan kada terkecuali. Kita menyayangi orang itu wajib, berataan kada terkecuali. Kita sayangi berataan. Setidak-tidaknya malam mendoakan, ya Allah ampuni umat Nabi berataan. Setidak-tidaknya itu malam tah. Jadi pemalar benar. Ujar Abah, doakan akulah mudahan aku panjang umur. Kuler bedakon pemalar doakan ulun je pemalar, apalagi beri Abah duit. Mudah ya Allah, mudahan ulun panjang umur selamat dunia akhirat. Ada akun mudah. Amin. Mun sudah mudahan nikam beratan selamat. Amin ya. Itu aja pemalar, sadar kada kita? Artinya ketika kita taat kepada Allah, taat kepada Rasulullah, kita memandang hal ehwal kebaikan itu bukan lagi fulan bin fulan, enggak, tapi fulan minallah, fulan minallah. Nang minallahnya itu nah. Makanya laki lawan bini jangan paanggapan kakak-kakak. Bini lawan laki jangan paanggapan. Ada di jalan lagi anak anggapan bahasa Abah kayak ini nah. Kalau bujur ikam ulun kita berataan mengerti eloknya Nabi menyertai kita di setiap keadaan, supan kita bakal lahir dua lagi di rumah. Bujur. Kalau kita nih nah lah bujur jadi hamba Allah, jadi patuanan. Arti patuanan nang patut disambah, nang patut diturut,
nang patut ditakutani, nang patut dicintai, dan segala-galanya Allah buktiakan di dalam keseharian kita. Malu kita sakit hati, malu benar sakit hati. Kenapa? Mabo amun sawat kita nih buai sakit hati kada supan kamu lawan Nabi, kada supan lawan Tuhan. Kurang apa Tuhan lawan kita? Bari benar sudah. Lalu pemberiannya Tuhan nih kalau pang baungkus, kalau pang anak bebunga kada ada supan kita lamun sawat tapahwal dua laki bini di rumah tuh bahari bahwalan tarus bahari ini ampihan dah bahasa sayangan. Kenapa? Menyayangi bini seakan-akan menyayangi Nabi. Kenapa? Dasar tikungan. Ampun, siapa bini seorang? Ampun mintuha kah? Kalau bujur amun pintuha, kalau bujur amin mintu. Kalau bujur nih bini ampun mintuha pian, paraki mintuha. Minta sebuting aja, jangan ampun pian gak jangan sampai bini ulun tuha. Kawa kada sidin. Amun bujur bini kita ampun mintuha, sebuting nih minta, jangan sampai bini ulun tuha. Kada kawa kalau sidin. Ampun Allah mesti kayak itu. Berarti ampun Allah melebarnya ampun siapa? Ampun Nabi. Coba rangoti bini kan, rangoti urusannya bukan lawan bini lagi, urusannya lawan ampun bini. Harap nemu hikam cakahnya hikam jadi Tuhan kurang apa bari kam kurang apa? Oh babinian jangan cakah lawan laki mantang belok sado. Jangan cakahnya Wak. Kalau mengerikut Israel lawan nyawa bungulnya ke bisirin waninya lawan laki bekantut masih babawa aja masih banawani lawan laki. Kalau pinanya tangan kundang menimbai ke neraka ku hamputakan di sini mengerikut Israel. Oh kada desa amun bujur kita belajar Muhammad Rasulullah malu benar malu habis malu hendak nang nasib aja lagi supan tuh bang hendak sakit hati supan hendak bepadah miskin supan hendak bepadah kada cukup supan hendak bepadah garing supan. Garingnya 2 hari 2-3 tahun nyawa buka sigar kadekam kisahkan 2-3 tahun toh ada yang kisahkan nang sehari itu nang aduh hakai bener. Coba makanya orang bahari itu bila dapat duit boy lalu pada babagi. Nah, tahadus bin ni'mah. Adik kita biar dapat duit. Dapat duit ya, Pak? Habis juga. Tak bang. Simpun tuh, Bang. Hendak nukar pentol aja istiharah dulu. Apa pamalarnya hidup. Ya itu masuk surga lah, anak. Berpikir. Nah jadi gorot hati kita kehendak nang ada di dalam diri kita hendak menghimpungi umat Nabi dulu. Itu adalah ketika kita menghimpungi umat Nabi otomatis Nabi himung kan gitu. Amaliyah nang paling kada bakal kawa ditolak adalah menghimpungi hati orang. Selalu berterima kasih kepada Nabi atas segala kebaikan yang telah diberi Allah kepadanya karena Nabi Muhammad SAW sebabnya. Kayak apa caranya? Sholawat kada berputus. Kalau bujur kita terima kasih dengan Nabi itu sholawat kada berputus. Sholawat itu ada 2. Sholawat itu ada 2. Sholawat zahir, sholawat batin. Tuh khusus pulang lagunya yang itu belajar. Sholawat zahirnya sallallahu alaihi Muhammad ingin itu aja dulu. Muhammad sallallahu Muhammad ya. Sallallahu tetap untal pulang. Santainya sallallahu alaihi Muhammad. Jadi bahasanya kayak ini loh. Ketika kita melihat sesuatu apakah sallallahu alaihi Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad.
kayak itu di rumah tuh mensorangan mau ada orang kada usah Allahumma sholli ala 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 insyaallah Allahumma sholli ala usah piraga usah minta tangguh kalau pau jurang tepung di muha ada susah nak kayak ada usah bepatak-patak aja apa buka bilanya kada ada orang kresikan tapi bila ada orang membungul apa rami-ramian aja hidup. Yang keempat, selalu merasa disayangi oleh Allah, selalu merasa dikawani oleh Rasulullah. Ada pernah merasa kesunyian? Kamana laki kam menyainor 15 tahun udah jisin mati lagi kok. Kada kepingin kawin gabian. Kepingin tapi amun aku nih berpikir jin mun aku kawin ku kada lagi pengajian banyak yang menang hati. Abahnya Inur nang hati kena. Namanya Maai. Nah, mulai itu dah. Maai aja abahnya juga. Lah kada jadi hak pengajian. Ingat, dosa nang paling ganal adalah ketika laki-laki kada kau mendidik bininya dan menangati bininya menuntut. Turun apa dosanya dah. Karena kewajiban kita malah jadi bini hendak menuntut ditangati lah. Makanya dikawani nuntut tuh berdua tulakan runtun-runtunan begandeng nah. Iya nang anu kada sedikit nang pembakai orang baranjahan nih. Gigi habis. Ini kai begandeng. Jauh mah. Asli nah gila kamu lihat. Aduh, nah supir nah tahu beranjan melihat neng antiknya nih antik makin tua makin cinta ya pak makin tua makin mesra harusnya kayak itu dapat gitu bujaran lagi dapat karena rasa cinta itu ada ketika kita mengerti akan keadaan bahwa yang di samping kita ini adalah hadiah kekasih yang selama ini kita dambakan. Paham ini pulpen ini barian oleh almarhum Abah Sekumpul umpama yang mana orang subarataan ngalih berdapat waktu itu bahkan ngalih bang seorang kawa tak dapat sini dan dihadisin pulpen kira-kira 100 juta dijual lah 100 juta dijual bungol dah depan pulpen ini diinjam anak aja kedahon kalau hilang nah hendak goreng di bawah nih hendak bajalan dibuat jadi jimat akhirnya nih ini jadi jimat kasah sayangan lawan kenapa langsung tangan sidin nang membari ini pulpen waktu sekolah aja sidin kayak apa kan hanyar sidin kayak apa mun nabi nah nabi memberinya hadiah laki nabi memberinya hadiah bini oh sayang bener lawan laki pusut bener kajong hati itu maksudnya lawan nabi kajung terus hati lawan nabi kada pernah lintuk-lintuknya karas lawan Rasulullah kada pernah mau nya kan bila kajung caget kalau bilanya lintuk lo ke lain aja tuh arahnya kada mau ke lain arahnya hanya satu Rasulullah kenapa mengerti ini bila mengerti rami nak pian tuh lah mai mengerti lawan julun lawan sabar lawan mengerti harap mengerti bila sabar tuh mengarikut lakit manhani ini lah tercatuk kada lawan anak ya apa menjadi nabira aja bahin laki mahariti hendak hendak mencatuk cuma nah mahariti itu mak sobar duduk kali sabar kawa tuh untung sudah nang mengerti nang rami mengerti ini mah iring biasanya ada mahwal masa kali mengerti huma lagi ada lapang orang mengerti ini lapang mat naik tempat lagi malah senyum nggih mau tungguin lah tuh sudah kah sayang
Belum mai. Santai. Mama sembahyang asar dulu lah. Ada nang saikong apa? Nang saikong sabar tadi. Mat naik. Amat kan di pelataran nih. Stomat lagi mai. Tuli kata linga. Jar mama naik. Anak mah hantam juga tahan nih. Mama nih tuli. Mama tuli. Mama seliwang. Mama gucik. Mak. Ambil sindok rinjing mai. Kuit telinga pian. Jar anak tadi. Mam ngarikut gigiin. Hah? Sabar kada tercatok coba mun kada sabar duduk kadi syukur duduk kadi mengerti mak coba telinga pian tuh ambil sindok rinjing korek senyum ja kenapa rasa nang bapandir tuh orang nang dicintai rasa bahulutan pian tuh laki lah biar laki pemanya gonolnya burit kam tapak bak tapak lakinya buritnya tah burit bini tah debuk ya kalau pang sarik ada sarik kenapa pian mengerti nang manapak lawan nang bapandir teh kasih pian coba pian di pasar cel mau gonolnya berpian tapak kurang kayak pak hah sarik kah sarik kenapa pian kada tahu kada mengerti ini siapa nang manapak siapa nang menyambut kada tahu ketika pian mengerti siapa nang bapandir siapa nang manapak tadi bahwa nang bapandir dan manapak lakiku nang ku cintai udah apa malah imung lagi rasa dimanjakan kayak itu tetungai oh nabi itu luar biasa kena kita dalami sedalam-dalamnya tambah lagi serang selalu merasa disayangi oleh Allah selalu merasa dikawani nabi siang dan malam kada pernah kasunyian nih itu orang nang bahuma bahari dabau di kumaan tak dabau ayo kam mun ulun tuh memikirkan nah orang tuh umur 50-an tinggi anu nih kada depena uyuh hati orang asik lawan Rasulullah hati orang keasikan lawan Allah mana ada uyuh mana ada bila orang tuh melihat ke dirinya lakas tuh uyuh orang haya tuh malah duduk aja kayak ini nah mulai pagi sampai pagi bersambung pagi kadang hayal nah coba mun kita sadar bujur mun normal bisa kada kau berdiri lagi nih keronyotan ya nang sadar nih nah keronyotan bila kada sadar nyaman tuh hidup kada sadar bahwa seorang nih kawaba kada sadar bahwa seorang nih nah nih kada sadar lagi kada sadar di maksud kada sadar di itu tubadil tak ganti diri seorang nih lawan kebaikan nabi sudah seikungan kada kawa lagi menyadari memang kada ada yang disadari tak ganti tabad orang bahasa tubadil tak ganti lawan kebaikan nabi aja nang ada rami bener sama orang tuh bajirai duduk malam kada karasan bungun aja jam 4 sudah aja asa hanyar aja kasihkan bapanderan keasikan mana ada uyuh keasikan bapak pian orang bah kawin tuh lah orang bah kawin malam pertama belum seperwin lagi belum lagi seperwin masih nang siapa sana aja sini aja hanyar tak subuh tuh nang kaya sama anit subuh satu matnya subuh malaman sing satu matan subuh kan kayak itu tuh kasihkan lawan nabi itu nah hati tergantung lawan nabi ya siang malam kawal lah apa nang kada kawa pertanyaan ikam hakun kada belajar mengganang nabi daripada kita terlambat kena nah jadi habis sudah itu adabnya lah 48 jadinya. Nah adapun yang harus bagi nabi sekalian rasul itu satu jua adanya nang melengkapi nang kesembilannya ya apa itu al-a'radul basariyah a'radul basariyah itu perangai atau sifat perangai itu sama sifat manusiawi sifat basariyah sifat kemanusiaan jadi nabi itu berataan nabi itu diberi Tuhan sifat basyariyah sifat kemanusiaan jadi nabi bisa guring nabi bisa minum nabi bisa makan tapi guringnya nabi kada kayak guringnya kita atau kita guring dasar guring kalau nabi kada belain cuman
Nabi makan, Nabi kawin, sama. Segen apa itu? Supaya si manusia nih kada memandang bahwasanya Nabi itu adalah Tuhan. Mbah Nabi kan punya mukjizat. Oh ini kawa itu, amun Nabi itu kada makan, Nabi kada pernah guring, Nabi bilanya berjalan bisa berhilang. Bahaya nih, bisa tersambah gini ujungnya. Karena melihat sesuatu yang berbeda dengan makhluk. Kebanyakan lalu kita nih melihat yang perbedaan itu dari manusia ke manusia, balain sifatnya. Kita makannya kasih makanan misalnya tah, lalu bisa tersambah. Amun didatangkan nang sama lawan seorang nih, sama lawan manusia nih, sama di mananya? Sama di sifatnya. Sifat apanya? Sifat makan, sifat guring, walaupun berbeda pada hakikatnya. Berbeda. Nabi makan kada kayak kita makan, Nabi minum kada kayak kita minum. Semuaan nang digawi Nabi itu adalah perintah Allah. Nabi guring perintah Allah, Nabi minum perintah Allah, Nabi makan perintah Allah. Kita bang, kita makan cacing kuriakan, kita makan naga cacing kuriakan. Jadi belainan, kita belainan. Oleh karenanya para nabi dan rasul memiliki sifat basariyah atau a'radul basariyah, sifat-sifat kemanusiaan. Tetapi telah sifat-sifat seumpama makan dan minum dan lain-lain tadi itu kada bakal pernah merendahkan bagi martabat para nabi. Kada bakal. Kenapa? Mereka bekerja, bergerak, berdiam, bertindak, dan seluruhnya adalah atas perintah Allah. Dasar nyaman bila perintah nih kita. Nyaman. Ini orang basic guru napa? Kena hendak belayar datang ke guru, bah, ulun hendak belayar bah, minggu ini nah, hendak tulak ke alam sebelah. Kira-kira hari apa ya bah? Yasin kada usah tulak ikang. Oh kada kawa bahai. Kada usah tulak yasin. Kada kawa bahaya. Ada satu tulak sih, tapi terserahnya aja sih, tulak aja pas tabrakan antara alam sebelah lawan alam nyata, tabrakannya mati naik. Artinya jangan mahwal itu aja dari bebasirih tuh, bebasirih. Ada orang bah kawin belang on sidin bahari lagi sini hidup itu bis belang anak bulikan jasin desa bulik isidin itu orang bakawin ya bah anak peluk sana peluk sini dulu kan bahwa lagu pindah kada bisa pulang acil nih bakawin anak bulikan orang jasin kada usah pas haram apa jadi pokoknya orang bisanya tiap jangan mahwa datang kayak guru nih itu bang bahaya kulirnya udah datang wanu guru nih aja. Kalau kina aja ya tak adanya bang, surah kan datang tuh basariat tuh bahasanya minta petunjuk kayak itu nah. Surah ini kan buta, minta petunjuk kayak orang yang kada buta kayak itu nah. Bah ulun nak belayar bah harian semingguan ini dah. Kira-kira apabila ya bah? Rabu aja sih din. Sebelum bangun guring kam tulak kayak apa bahaya, nah ini bahaya pulang nih nah sip aja lagi. Nah maka mustahil pada mereka para rabi dan rasul tadi, kembali domirnya kasih itulah akan arad barasyariahnya tadi yang menjadi kekurangan seperti sakit gila. Nah mustahil tak? Mustahil para nabi para rasul itu memiliki sifat manusia juga tetapi bisa gila. Nabi gila ada mungkin tuh mustahil dah. Berarti sifat gila yang ada di diri Nabi itu menurunkan derajat kenabian. Kada baik, kada mungkin. Jadi kada mungkin para nabi bisa gila. Kenapa kada mungkin bisa gila? Karena ketika gila berarti kembalinya ke Allah. Masa nabi gila kan mustahil. Kalau mustahil, nah belajar sifat harus nih nak ini harus. Kalau
sifat harus bagi Nabi itu, hukum belajarnya wajib. Kita tahu tuh nah wajib. Sifat wajib bagi Nabi ja 4. Itu bagi Nabi, bagi kita hukumnya apa? Wajib kita tahu. Hukum harus bagi Nabi berapa? 1. Harus saja belajar kada, harus bagi Nabi, wajib belajar bagi kita. Selama kita kada mengerti dan kada tahu, berdosa siang malam. Nah, mustahil kada percaya kita Nabi bisa gila atau sakit basar. Basar tuh ampun ulun bedabit di bawah waktu di kumpul hari mengaji. Penyakit menular. Kada mungkin kalau para nabi itu bisa penyakit menular. Maka nabi wali itu disuruh diparaki. Amun wali nabi itu bisa penyakit menular, bahaya. Ada mungkin mereka bisian penyakit menular. Kada mungkin. Nah, jadi sesuatu masalah perkara sifat dan tabiat ataupun apa juga kada mungkin ada nang Tuhan andeki nang bisa merendahkan harkat dan kemuliaan para nabi dan rasul. Itu keyakinan kita tak. Kenapa aja kayak itu bah? Karena nabi bujur manusia tapi tidak seperti kita. Mereka diistimewakan jauh daripada kita, keistimewaan mereka. Ya kalau nabi maksum, kalau kita paling-paling mahpus ya loh. Maksum tuh kan orang nang kada dingseng dosaan lagi ta. Kalau kita wahini nang ada nih mahpus saja. Arti mahpus tuh kan bisa ayat gawi dosa juga. Cuma ancap bertobat. Ancap bertobat. Dan kada wani membangga-banggakan dosa tadi. Hati-hati. Jangan dibangga-banggakan dosa. Oh, ikam aku bahari lagi kanak-kanak ikam ini ngajar mabuk minum 3 botol. Banyak ya kok. Ikam berapa botol minum rajin bilangnya anak mabuk? 2 botol, Bang. Wah, 2 botol ini lakian bincung. Aku 5 botol nya mabuk. Kada main aku malaga nih, kada main. Malaga ya, apa? Itu jamu nih tuh. Kacamata nang makan. Itu deh bos. Bintang nah. Cap bintang lah tuh. Nang kai bertungkat. Topi miring nah. Aya sapati kesurangan ya. Nah kam ya iya aku bahari soal minuman ini babinian sok hendak memilih bangga bener itu. Jadi siapa aja nang datang tuh jadi saksi berarti di akhirat kena mulan bener aku jadi saksi ini tuh. Bapaknya mengisahkan nang kelakuan bahari tutup rapat kelakuan bahari ada nang katujuh kayak ini ada nang biar aja kada usah dikisahkan lagi. Kita kisahkan target dan teknik ke depan aja lagi. Targetnya kita mencapai kayak apa Nabi lawan kita, jangan berpisahan lagi. Tekniknya kita cari, dalam jalannya kita cari, insya Allah. Nah ini mencukupi aja lagi lah. Tarela entah halal minggu kena rukun iman. Nah nomor halaman 12 di bawah. Nah insya Allah di bawah ini ada tersebut rukun iman 6 perkara. Bermula arti iman yaitu tasdik, yakni membenarkan, dan arti Islam menjunjung akan segala perintah. Lah, ikem jangan meremehkan. Wah, rukun Islam itu kan anakan, nyawagin ke anakan. Kalau sudah minggu semalam apa pulang? Kayak anakan dah. Kayak anakan, apa nih malah jadi anakan pulang? Hei, mun banyak paham gini nah. Nang semalam tuh mah hafal warai we rukun iman. Ini kan bisa ada hafal gini nah. Iman pertama mantu billah, kedua malaikatihi, ketiga wa kutubihi. Menghafal warai. Prosesnya untuk mencapai keimanan itu harus diurai supaya hasil uraian tadi kawa dipakai. Amun kada diurai tapunta kada kok dijadikan apa-apa. Kada jadi apa-apa. Urai nah kayak urai. Nih, urai mengerti urai lah. Urai nih apa benang kapuntal ada jadi apa urai
mun sudah teu urai nah hanyar pian gulung nah anak pian menjaritakan kelongor pian tuh kah hendak pian jalan apa kalau dipakai terus artinya teh kita urai kena insyaallah tapi di situ. Nah jadi persiapan minggu kena insyaallah nah hendak maulid maghrib imbah isa sungsung abah habis isa langsung pelajaran talambat datang bulikan minta rela minta halal doakan abah sekeluargaan diampuni dosa dan kesalahan panjang umur pian gak itu juga mudahan Allah ridha lawan kita berataan khusus abah kita mama abah kita, bini dan anak-anak kita, diri kita dan seluruh kawan-kawan dan sahabat kita dan seluruh muslimin muslimat mukminin mukminat berataan diampuni dosa, berataan diampuni dosa, berataan diampuni dosa, berataan mati beriman sempurna, mati beriman sempurna, tak kumpul lawan nabi di dalam syurga, ma'an nabi di dalam syurga, ma'a sahabat, ma'a keluarga, ma'a guru-guru kita bersama Rasulullah dalam surgamu ya Allah bi ghairi hisab ala hadhihi niyyah wa kullu niyatin salih wa ila hadratin Nabi Al-Fatihah. Diberitahukan kepada seluruh jemaah bahwasanya minggu depan malam Sabtu depan majelis kita pindah ke sebelah lah, jadi akan dipersiapkan di sebelah situ majelis kita yang tiap malam Sabtu dipindah. Adapun waktunya mulai habis maghrib itu sudah maulid, jadi bersungsung aja datang yang hendak umpat maulid dan tuntung maulid Isa habis Isa langsung majelis kena di situ. Jadi habis maghribnya maulid bersungsung waktunya lah, bila datang jam 10-an bisa tuntung sudah. Jadi sekali lagi diberitahukan bahwasanya malam Sabtu depan kita mulai di sebelah situ dan waktunya habis maghrib kita maulid, habis isya kita belajaran seperti biasa. Afdalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah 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 sayyiduna Muhammadur Rasulullah. Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala habibika sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim ajma'in. Bismillahirrahmanirrahim. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim ajma'in. Allahumma ij'al wa usil wahdi wa balligh wa taqabbal thawab ma qara'na wa ma amilna min anwa'il khairat bi fadlika ila ruhil mustafa sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa sairil anbiya wal mursalin wa ali kulli wa sahabati wal qarabati wa tabi'in wa tabi'ihim bi ihsanin ila yaumiddin. Thumma ila arwahil arba'atil a'immatil mujtahidin muqallidihim bid-din wal ulama'il 'amilin wal fuqaha wal muhaddithin والقراء والمفسرين وسادات الصوفيات والمحققين وأولياء الكون أجمعين وتوبا مثل بذلك مع مزيد برك وإحسانك إلى روح من كانت القراءة هنا باسمه وترون ذلك من أجله ثم إلى أرواح والدينا ومشايخنا ومعلمين وذوي الحكم علينا أجمعين وإلى أرواح جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على